Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Kuv yuav coj nej los saib tsob tshuaj ntawm no zoo heev. Tsob tshuaj no nws tuaj raws hav dej li no na. Peb Hmoob hu ua pawj deg no, ho Nplog hu ua huam xim qhaiv nab no na. Tseem tab tom tuaj muab tsob tshuaj ntawm no los yog hom tshuaj no coj mus siv. Hom tshuaj no raws li paub mas yog ib hom tshuaj ceeb laus. Dawj lub hauv paus mus muab cov hlab txiav tawm kom tas ces muab ziab tshav kom qhuav qhuav na, ces coj mus ua tshuaj. Yog leej twg ho paub cov tshuaj no los kuj coj mus siv rau cawv haus thiab, muab coj mus qha qhuav los ziab qhuav, muab zom noj tej thaum yog mob plab kev tej ntawd kuj zoo kawg kiag thiab. Yog li ntawd peb tseem tab tom tuaj ntawm ib tug me nyuam dej ntawm no, peb tseem tuaj muab cov tshuaj na. Hom tshuaj no mas nws zoo li tshuaj theem thiab tab sis mas nws kuj tsis yog tshuaj theem, nws yog tshuaj nyob rau hav dej, nws tuaj ntawm lub pob zeb xwb na, nws tsis yog tuaj ntawm av thiab, tuaj xyaw pob zeb thiab. Yuav tsum yog cov dej uas kwj deg kwj ha los dej toj siab tsawv mas hom tshuaj no thiaj nyob na, thiaj txawm hom tshuaj no, ho yog tsis yog dej kwj ha dej toj siab ces tsis muaj na, nyob rau tiaj nrag tsis muaj na. Muab cov hlab no hlais tawm ces mam yuav tus cag li tus cag qhiav no coj mus ziab qhuav qhuav ces mam muab zom ua tshuaj na. Kuj zoo ntau yam mob kawg thiab raws li ib tug xib hwb Suav qhia kuv, nws tias hom tshuaj no yog ib hom tshuaj caiv laus ceeb laus thiab zoo ntau yam. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab tuaj mus muab cov tshuaj no coj mus tau siv thiab muab mus rau ib tug phooj ywg tau siv na. Nyob rau hauv nroog tsis muaj na, cov tshuaj no nyob rau toj siab tej dej ntws ntshiab si uas muaj ntses pam mooj los yog muaj ntses qav toj siab, muaj khaum toj siab, mas hom tshuaj no thiaj txawm na. Nws nyob rau tej kwj deg kwj ha zoo li no, dej ntws ntshiab li no mas thiaj txawm cov tshuaj no. Hom tshuaj no kuj yog hom tshuaj muaj nqis kawg thiab. Peb Hmoob mas tej zaum ib txhia kuj paub siv ib txhia kuj tsis paub thiab, ho mab sua los ib txhia kuj paub ib txhia kuj tsis paub thiab, tab sis raws li ib tug phooj ywg Suav qhia kuv tias hom tshuaj no zoo heev. Yog li ntawd kuv thiaj li tuaj muab me ntsis coj mus rau nws ua tshuaj. Yog nej leej twg ho pom kuv cov video no, no ces nej xav paub cov tshuaj no zoo dab tsi dab tsi no los nej sau ntawv qhia kuv los sau ntawv nug kuv kuj tau na. Thiab cov tshuaj no lawv yuav coj mus zom ua tshuaj na. Tus nqi kuj tsis siab thiab, tus nqi kuj yog kaum tawm phav kij xwb tab sis mas ib hom tshuaj tseem ceeb ces muab coj mus rau tus phooj ywg ho tau siv ua tshuaj na. Muaj tsawg kawg thiab. Nyob rau tej kwj deg no mas nws kuj muaj, tab sis qee suam yeej tsis muaj thiab na. Yuav tsum yog dej toj siab tsawv li no thiaj muaj ne. Peb tseem mus no pem, ces mus no mas nrhiav nce toj no rau pem na. Qhov no pem tej zaum nws tseem muaj thiab. Ntawm koj tas los tshuav, yog nqa tuaj taug tus dej no rau pem. Zoo li tuaj txhom ntses tej no kuj pom muaj tsob puav raws dej thiab. Yog li ntawd kuv yuav coj nej thiab peb mus saib seb sab pem no puas muaj. Peb Hmoob mas peb tsis paub tshuaj li tab sis mas luag cov neeg paub tshuaj mas luag ntsis tib muag xwb ces luag paub tias yam tshuaj twg muaj nqis thiab zoo heev lawv paub na. Tseem taug kwj deg no nce toj. Tus dej no kuj yog ib tug dej nyob rau tom kuv tshav nyuj na. Tus dej no ntws kiag ntawm kuv tshav nyuj ib sab. Ib tug dej uas ntees tshab si thiab txias tas zog na. los sab nrad los tshuam txoj kev loj no. Tseem mus no rau pem saib puas muaj na. Yog pom muaj qhov twg no mam rov qab thaij rau nej sawv daws tau saib. Ntawm no pem kuj tsis paub tias tshuam yuav muaj los tsis muaj tab sis mam taug dej mus seb muaj qhov twg mam li mus muab ntxiv. Qhov twg muaj pob zeb ntau ntau mas thiaj muaj na, ho yog tias qhov twg tsis muaj pob zeb no ces tus tshuaj no kuj tsis muaj thiab. Rau qhov tsis hais tias muaj ntau thiab kuj muaj tsawg kawg thiab na. Thaum no mas ua dej ntshiab si thiab, kuj muaj ntses coob kawg thiab. Kuj tsis muaj cov ntses loj lawm tab sis tshuav tej ntses uas luaj li ob peb nti rau, tej nyuag ntses qav, ntses nab rau tej ntawd kuj muaj kawg thiab. Nyob rau teb chaws no lawv kuj thawj muab fab fab ntsws ntsws ntses, ntses tu noob tas lawm. Tsuas yog tias tshuav tus puav ua noob xwb, thiab yog kab los kuj tau noj thiab. Los txog no kuj muaj ntau kawg thiab, muaj ob peb tsob ntawm no, ho muaj ib koog nyob rau pem no thiab. Pem no yog thiab ne. Hauv paus ntuj kawg na cov tshuaj na. Ib co nyob ntawm no ntau kawg thiab. Cov tshuaj no mas nws tuaj lo pob zeb li no na. Nws ua noob ces cov noob poob ces lo pob zeb li no tuaj. Nws txoj sia mas cog ntawm pob zeb no xwb na, nws tsis yog tuaj hauv av na. Tab sis nws kuj loj thiab, kuj zoo nkauj kuj ntug kawg li thiab cov tshuaj no. Kab no rau pem kuj pom muaj ntau kawg thiab. Kwv li no mas tej zaum muaj ntau heev na. Kab no rau pem mas ntau tas zog. Tab sis mas mam dawj ntawm no, muab cov ntawm no kom tas tso mam li los mus muab sab pem. Dej toj siab mas xiam ziam xwb. Tus dej no mas khaub khaum coob tas zog, khaub khaum toj siab. Mas ntuj tuaj kab ces khaub khaum mas khiav dub vog xwb. Mas mam rho lub hauv paus li no ces mam li muab tsuab dej ces yuav lub hauv paus ntug ntug li qhiav xwb na. Ces hlais cov cag tawm, ces muab tsaug, muab tsaug ces coj mus tu zoo ces muab ziab tshav. Ziab tshav zoo ces mam li coj mus ua tshuaj na. Muaj ib hom dub ho ib hom daj thiab. Koj ntsia mas tsob tshuaj yog tib tsob xwb tab sis mas thaum muab rho paus los no ces nws muaj nyias xim thiab. Yog ib hom nroj uas tuaj txawv kiag kiag tuaj rau av pob zeb xwb na. Tsis tuaj rau av na. Cov ntsuab ntsuab me me li no, es ntsuab vog li noob nyom no ces yog tag nrho na, yog nws cov noob cov me nyuam na. Cov loj ces tuaj li no, ib tsob ntev tas zog lo pob zeb xwb. Luag tuaj lo pob zeb li no los luag txoj sia yeej yog thev kawg kiag thiab, kuj loj kawg thiab. Tej tsob kuj loj siab nplooj ntev kawg thiab, tej tsob kuj me me luv luv. Tab sis yog tsob twg loj ces cov cag loj na. Nyuam qhuav tuaj ib nyuag pliag xwb twb tau ib qab hnab li no lawm. Xawb kom tag nrho, xawb cov cag, cov ntug ntug na, tseg cov uas tsis ntug xwb. Los muab cov no. Teb chaws no mas huab cua txias zias thiab tej xyoob no zoo nkauj kawg kiag na. Cov xyoob no Nplog hu ua maib phaj no yog ib hom xyoob noj ntsuag qub qab thiab tus xyoob yiag yiag zoo ua ntaiv kawg thiab txiav siv los zoo kawg nkaus na. Muaj xyoob puj tswm, xyoob txaig, xyoob mab laib muaj tsawg na. Muaj cov maib phaj thiab puj tswm ntau thiab xyoob txaig ntau xwb. Thaum rho ces nws npuab av npuab pob zeb li no xwb. Nws cov cag lo pob zeb no ces rho ces muab tsaug li no ces cov av tej plam tas ces tshuav cov cag thiab tshuav uas tus kav uas qos los yog tus kav tshuaj ntug ntug ntawd xwb. Muab tsaug no muab cov muaj txiav pov tseg, ces mam muab cov kav ntsaws hnab na, no mus ua tshuaj. Tej tsob zoo li no tab sis mas cov tshuaj uas muaj hnub nyoog lawm ces zoo li nws kuj tawg paj thiab txi txiv, cov txiv cov noob ntawd muaj zeeg ces ntshe cov noob mas los mus lo tej pob zeb no, cov noob mas tuaj ntawm tej no tuaj thiab. Tej tug dej kuj tsis muaj na, tej tug dej uas muaj pob zeb lag zeb, ua dej toj siab muaj ntses leev ntses qav, ntses pam mooj tej ntawd mas thiaj li muaj cov tshuaj na. Ntshe tus kwj deg kwj ha dog dig muaj tsis muaj na. Nyob rau yav toj siab thiab yav nruab nrab, toj siab chaw qes sib caws ntawd kuj muaj cov tshuaj no, ho yog chaw qes kiag li nram Vias Cas ntawd tsis muaj na, cov tshuaj no tsis txawm na. Tej roob hav tej dej tej tsis zoo li no ces tsis muaj hom tshuaj no. Qhov no rau puag pem roob mas tseem tshuav deb kawg na. Qhov no pem mas thaj tsam li ib xuab moos mas thiaj li mus thoob tus dej na. Tab sis kuj los ib nyuag ncua kev nrad rau no, ib qho nyuag ncua kev tab sis mas pom tshuaj no ces tseem no rho tshuaj tej no. Tej neeg Nyab Laj neeg Suav tej ces lawv pom tej tshuaj no ces lawv paub tias yog tshuaj tseem ceeb, peb Hmoob thiab Nplog ces yeej tsis paub na. Peb tsis paub siv dab tsi, peb tsuas tias ntshe lam tuaj li no xwb, tab sis mas luag cov neeg txawj ntse ces luag saib xwb ces luag paub tias cov tshuaj no yog ib yam khoom muaj nqis heev thiab zoo tshuaj heev no. Ho peb Hmoob ces peb pom ces peb xav tias ntshe lam tuaj los tej niag pob zeb no kom zoo nkauj xwb. Tab sis hom tshuaj no kuj yog hom tshuaj thev kawg kiag thiab. Nws tuaj li no xwb los nws yeej zoo kawg nkaus, nws loj taus thiab. Nws nyob rau tej pob zeb no xwb, ntsia mas nws hnub nyoog ntev kawg kiag na. Ntsia tej yav theem tshuaj mas zoo li ib xyoos mas zoo li ntug ib theem ib theem tuaj mus xwb, tsis yog yuav ntug sai sai li tej nyuag qos los tej nyuag ntoj tsuag li yam xyoob ntoo tej, saib mas nws kuj loj qeeb kawg thiab. Rau qhov nws nyob raws pob zeb no ces yog ib hom tshuaj thun thiab thev kawg nkaus uas nws muaj txoj sia ntev kawg kiag na. Tej qhov muaj av xyaw ces rho kuj tawv kawg kiag thiab, ho qhov tsis muaj av no ces zoo li nws kuj tsis tawv npaum cas thiab. Tej tsob loj kuj ntug kawg thiab na, tej tsob loj lub hauv paus loj kawg ntug kawg li thiab. Qhov zoo tshaj ces rho ntawm hav dej ces cia li muab tsaug ntawm dej no xwb ces av tej mus tas lawm kuj yog ib qho chaw uas yooj yim kawg kiag thiab. Tsis siv sij hawm coj mus ntxuav nram tej hav dej li, cia li rho kiag ntawd ces ntxuav ntawd xwb. Kuj yog ua qeeb kawg thiab na. Rho tau ces yuav tau muab ntxuav zoo, tsaug dej zoo, yuav tus cag uas ntug xwb. Lub mag twg tsis ntug lawm yuav tau muab pov tseg thiab hlais cov nplooj tawm pov tseg kom tas, yuav tus cag xwb na. Hnyav kawg thiab na, cov cag lawm xwb mas yeej yog hnyav kawg thiab. Tseem muaj tej nyuag cag uas me me xyaw thiab ces zoo li tsom chaw thiab ces hnyav kawg. Rub tsis lam yuav rho yooj yim thiab, cag kuj tawv kawg thiab. Tus dej no mas ntshiab tas zog, ntws ntshiab si xwb. Tej roob tej hav tej dej no mas txias zias xwb na. Thaum ub peb tej laus nyob rau toj siab ces cov laus haus tej dej zoo no xwb. Cov laus kuj tsis muaj mob, txeeb ntsig tsis muaj mob li thiab. Hnub nyoog txog 120 xyoo na, los mus rau tiam 21 los yog xab maim no, peb cov hluas ces haus dej nab dej npaum li xwb ces ua rau sawv daws muaj mob kawg. Thiab muab saib lawm zoo li thaum ub tej laus nyob rau toj roob hauv pes, nyob rau kwj deg kwj ha ua noj haus raws tej dej zoo li no. Cov laus haus tej dej tha mab xaj los dej hav zoov hav tsuag li no, Cov laus tsis muaj mob vim tej xyoob tej ntoo no yog cag tshuaj xwb na. Cag tshuaj cag xyoob cag ntoo xwb ces ntws los rau dej, dej ho nqus, cov cag xyoob ntoo ho nqus dej rov qab coj los ua tshuaj thiab ho ua dej sib xyaws ces haus tsis muaj mob na. Tej laus haus tej dej zoo no tsis rhaub li, cia li haus xwb, ce haus xwb. Tej laus tsis muaj mob li, nyob hnub nyoog ntev tiag tiag. Ho tiam no ces sawv daws rhaub dej haus thiab haus dej nab dwj ces zoo li tseem muaj mob raum, mob ntshav siab, mob ntshav qab zib ntau tsav ntau yam. Ho tej niam tej txiv thaum ub ces lawv haus tej dej hav zoov dej toj siab li no xwb, lawv tsis rhaub li los lawv yeej tsis muaj mob na. Ces muab saib mas tej dej no zoo tshuaj heev, vim muaj tej tshuaj no ntau yam. Tim tej ntug tim tej no los yeej muaj ntau yam tshuaj, ntau yam nroj kawg nkaus yus tsis paub thiab. Yog yus paub mas tej yog ib co tshuaj tseem ceeb kawg kiag thiab. Tej tsob li no na, nws kuj tawg tej lub paj zoo nkauj no, tsis paub nws yuav zoo dab tsi tab sis mas nws lo rau tim tej nyuag me nyuam tsag zeb li no. Ho saum tej no los kuj muaj ntau yam tshuaj na, muaj teeb nyug, muaj ntau yam tshuaj tsis paub npe tab sis mas ntsia cov no ces yog tshuaj xwb, tshuaj tseem ceeb xwb. Kuv thaij uas nws muab tshuaj los xaus li no. Yog tias leej twg ho xav paub cov tshuaj no zoo dab tsi dab tsi no los sau ntawv nug kuv, kuv mam li qhia nej sawv daws thiab. Leej twg ho xav muab tuaj mus muag no los qhia, sau ntawv qhia kuv na, kuv mam kom nej xa tuaj kuv kuj tau yam na. Cov tshuaj no yog cov tshuaj muaj nqis thiab tseem ceeb kawg na.